Amigos, me acabo de encontrar con este video en donde supuestamente podemos controlar nuestra propia sombra. Como pueden ver en el... El sombra. El sombra con sombra. El sombra con sombra en la sombra. El sombra con sombra en la sombra se aplica sombra. El sombra con sombra en la sombra se aplica sombra dando sombra. El sombra junto a sombra con sombra se aplican sombra en la sombra dando sombra. Ah, se me lengua la traba. Pero lo importante es que ya lo termine. Muchas gracias. ¿Con qué esas tenemos, El sombra junto a sombra con sombra se aplica sombra en la sombra dando sombra junto a sombra con sombra aplicándose sombra dando sombra delante de sombra con sombra dando sombra y sombra la sombra dando sombra al sombra delante de sombra con sombra dando sombra a la sombra. Al lado de sombra con sombra en la sombra junto a sombra con sombra aplicando sombra en la